Bilâ la tad-ustadda ngajhâri hiyanat, ka dhâghâng-dhâghâng sapèna bânnya' sè ècarpat. Mon songko'na tengnga potè bân surbânna nonton sapè, bilâ napa' ka Pasar Kebbo, carpagghâ ta' èkennèng bâddhâi sapè tadâ' nabâr ka bâlâ bâdâna. Ajhi mon kajhina padâ moso sè negghu' mik rajhi kèya. Ngoca' ka orèng sè mellèya, "Lè', mon jârèya jhâ' tabâr sanga', Lè'," èkowa. "Arapa, Ka'?" "Jârèya larangan la napa' sapo." Jhâ' toro' tadâ' rèng anyata. Ajhi sè dhâghâng sapè kènè carpakna bântan. Mon la carpak èjujulughân ajhi apa? Sè ngoca' rè ajhi kèya. Arapa ma' bângal carpak neng è pasar? Karna ta' aromasa jhâ' abhâreng Allah. Ka sèngko' ta' tao Allah kèrana jhâ' ajhi rowa bânnya' sè carpak. Mbah. Ngoca' sè dhâghâng sapè, ma' pèra' dhâghâng sapè malolo, Kèma'il. Mon èterrangngaghi ka kabbhi, abit. Nyatana bânnè pèra' dhâghâng sapè, dhâghâng kopi ghulâ, bânnya' sè nèmbhâng kopi ghulâ bân surbânna, tapè pangèco'na dhâlemmanna sakilo minimal satengnga on. Ayo ngako laju! La dina tekka ajhi jârèya ta' ètarèma bhâjâng aya. Billahi ta' ètarèma. Baca Sulam mon ngoca' ètarèma. Bârâmpa ngajhi bit-abit, dâ'-pandâ' kor ghârrâ, wo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè dhâghâng kaèn, pangèco'na kamèteran. 90 senti kabâlâ samè. Mon napa'-napa' 100 kalè. Bâ ta' bânnya' kèya. Bilâ èjhuwâl pas èkabelli songko' èangghuy abhâjâng karè loklak sampèyan dâina sè èsorbhungngaghi ka sajâdâ. Bâ mon ta' parcajâ, kala' Sulam matorè kaulâ maca samangkèn. La kala' la Sulam sè kènè' sè rajâ sarombân la. Mon tadâ', yâ. Iyâ, mon tadâ' neng è Sulam, yâ. Mon bâdâ la. Onjhângan bânnya' ollè iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi neng è pasar, mon terro salameddhâ, paromasa jhâ' abhâreng. Insyaallah, sè adhâghâng sapè, sè adhâghâng embi' ajâm, mon aromasa abhâreng Allah, ta' kèra carpak è pasar ajâm, sapè bân embi'. Betul? Mon neng è pasar, abhâreng Allah. Mon neng è masjid, ta' langkong ghi, Ca, kaèmanè masjid, enggak. Masjid nèka tempat, bukan tempat berbicara untuk politik. Tahu, saudara? Kiai siapa pun yang ada, mon berbicara tentang politik di masjid, berarti musuh Allah. Itu namanya orang kurang ajar. Tempat bersujud ditempati tempat berbicara tentang dunia alias tentang taè. Kaèmanè nèka? Padâ di masjid, padâ buthak sè nyarè bhândhâ, tan. Èngghi nèka pon rantas, sè kaulâ ghi' karè bul-gembul, la ta' marè-marè, jan. Ongghuwân. Mon ta' parcajâ ka compo', Pak, kalèbun jârèya. Ta' marè, jan, terros ka samangkèn ghi' thang-ngathang. Èngghi dhiyâ sampèyan bânnya' bhâkona, lekkas marè. Saèng sè kaulâ lèbârrâ du kalèna nèka, yâ. Dhâddhi ta' langkong. Mon ropa-robâna asello', napa jhâ' ropa-robâna è masjid? Agendhing-gendhing bhâko jhâ' kadhungngèng è masjid. Bânnè tempat acaca dhunnya nèka. Paham? Patodus ka Allah, kita bersama Allah. Allah molaè nyèpta dhunnya terros ka samangkèn ta' èdheng-pandheng. Amoljâ'ân ngabâs kalèmbâng ngarengngè'. Sè sampèyan bâligânna, ta' ngghi? Kan bâligânna, kan? Bilâ sambhâjâng bânnè Allah sè paddhâng, tapè dhunnya sampèyan sè paddhâng bân kaulâ. Ngghi, enten? Yâ, jhâ' lèng-ngalèng, kaulâ tekka' bânnè jhukong parao kèya. Jhâ' patè lèng-ngalèng, kaulâ tekka' bânnè dhukon tao kèya. Arapa? Terros. Mon neng è masjid abhâreng Allah, neng è pasar abhâreng Allah, mon neng è tegghâl ongghuwân, jâ. Mon sampèyan ongghu apangrasa abhâreng Allah, ta' langkong ghi, jâ. Allah jhâ' kabhâreng ngala' rebbhâna obuwânna tatangghâ ghi, jâ. Todus, ca. Ma' bâdâ rèng abhâreng Allah, sampèyan ma' tadâ' dus-todussa, ca. Allah èkabhârengngè co' rebbhâna tatang. Apa polè èpangèco' tabunna tatang? Apa polè èpangèco' tanana tatang? Panghasilanna molaè nangèco' sakèlan, bhâi, sakèlan, bhâi. Ètamennè sabrâng, hasèlla èjuwâl ka pasar, pas èkabelli song, èangghuy asambâ. Ghânèka ca'na nèng Sulam, lonyo, padâna buri'na paraban, ca'na sapa, parao, parao, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka è dhâri ghâpanèka, tarètan, mandhâr maso'a bhâbhulângan kaulâ sè buru ka sampèyan, mandhâr cekka'a è dhâlem atè, mandhâr kaulâ aromasa'a areng-sarengngan Allah sè Maha Socè. Insyaallah. Dina sampèyan tekka' ta' tao maca kètab, kalambhina compang-camping, roko'na bhâko kerrèng, papèrra ngangghuy kolaras. Tapè aromasa bhâreng Allah ta' kèra la nyala kandhi'na cakany. Ta' kèra la nyala kandhi'na tatang. La dina surbanna ma' mara pennay. Ghâmèssa ma' ngèlèta, tapè ta' aromasa bhâreng Allah. Kèra-kèra bârâmma? Kèra-kèra bârâmma? Ta' kèra ta' ngacara. Naudzubillah, summa naudzubillah. Dhâddhi nomer sèttong, tarètan, kaulâ ngajhâk sampèyan sampè' aromasa paddhâng atèna jhâ' bhâreng Allah, tojjhuwânna kaangghuy ngèkès abâ' dhâri ngalakonè kalakowan-kalakowan Nomer duwâ', kaulâ ngajhâk mapangrasa sampèyan abhâreng Allah, sè andi' sèpat odi' ghânèka èkaghâbâyâ kibladda atè sè palèng alos è nalèka kaulâ asambhâ. Napa ngoca' inni wajjahtu mon sampèyan ta' ngadhebbhi, yâ, ka sè andi' odi' ghânèka? Orèng bânnya' atanya ka kaulâ, "Cara napa na sè andi' odi' ghânèka, Kè Mael?" Kaulâ yakin, pon, jhâ' sè andi' odi' lakar tapè Allah sè andi' odi' ghânèka mara napa? È jâwâbhânna bhunten. Tengngennè. Tengngen. Mon sampèyan terro taowa jhâ' mara napa sè andi' sèpat odi', mukhalafatuhu lil hawadisi. Sè andi' odi' ghâpanèka, tarètan, ta' dhâ-padhâ bân sè èbâdhi. Muhal mustahil, Pa' Kalèbun, mon bâdâ'â sè anyaropanè. Marghâ saanterona mahlok nèka Allah sè abâdhi. La ilaha ill- Dhinèng artèèpon Allah ta' padâ bi' sè anyar, ta' padâ bi' cèpta'anna. Mon cèpta'anna arobâ, padâna kaulâ bân sampèyan, Allah ta' Iyâ, mon ghi' arobâ jârèya padâ bân napa polè pas robâna dhibi' empèyan èsembhâ, ghânèka sala loklak. Sala Nèka è Jhâbâ bânnya' nyembhâ ka robâna. Sala kèra. Sè koca' "Man arafa nafsahu, ay arafa nafsahu bil fana." Bukan arafa nafsahu madhâjeng Nèka bângal ngoca' è attas panggung, yâ. Bâdâ kètabbhâ. Kètab Tanwirul Qulub, angghidhân Kyai Muhammad Amin Al-Qurdi, pembimbing kerohanian internasional sadhunnya, ya. Enten bânnè wer-kewer, wer-kewer macem kaulâ nèka. Nyarè Pangèran pas nyarè robâna dhibi'. Adhu, apa? Èngghi mon empèyan ghântheng nyaman bâdâ è longnga. Mon teppa' ka sè sengngong, ya. Pas dâteng robâna sampèyan, dâteng sengngong napa dâteng moncong? A, Pangèranna kaèlong sengngong, biyân. Mayuna budhuna jhâ' bi-kabbhiyâghi, tarètan. Napa apangrasa sampèyan aghâbây kalèmbâng ngarengngè' bâlâkka', ma' langsung nyembhâ ka robâna sampèyan dhibi'? Ayuna, jâ. Tauhid jhâ' bân-sarombânnaghi, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon mahlok nèka abârna, potè, celleng, biru, konèng, bân samacemma, Allah ta' abârna. Mon mahlok bâdâ sè bâu bâceng, bâdâ sè bâu ro'om, Allah tidak berbau apa-apa. Mon mahlok pangandikana èkaèdhing kopèng, Allah tidak. Mon addhâddhâ mahlok ètengalè mata, Allah tidak bisa dilihat oleh mata. Paham? Mon ghulâ rassa manèssa bisa èjhilat kalabân jhilâ, Allah tidak bisa dirasa oleh lidah, tidak bisa disentuh oleh kulit. Dhâbuna Wali Songo, Allah iku nora rupa, nora warna, nora ambu, nora kroso ing ponco indro, nangèng indro ingkang kaennem lah ingkang iso ngarasa'è. Paham? Artèna mo-temmo bilâ molod, dah. Mon èbâghi ka kabbhi, empèyan memorina tako' ta' kellar. Sanajjhân kellar, kaulâ mon èonjhâng polè, napa sè èkadhungènga mon èbâghi ka kabbhi? Allahumma sholli ala Muhammad. Sènga', jhâ' sembhâ mon ghi' aropa'a, jhâ' sembhâ mon ghi' abârna'a, jhâ' sembhâ mon ghi' abâuwâ. Paham? Dhâggi' pèra' takbiratul ihram èpalè'-palè' empèyan. Atèna ta' paddhâng. Ingkang nora rupa, ingkang nora warna, ingkang nora ambu. Mon ghi' ta' paddhâng, jhâ' dhuli angka' takbir, yâ. Hadir ghâllu atèna. Nèka mat sè koca' èlmo hakikat mateppa'a, sènga' sala mon matadâ' syarè'at, kèra bânnè hakikat sè dâri Rasulullah. Mon hakikat sè dâri Rasulullah untuk menyempurnakan syariat, bukan untuk meniadakan syariat. Ayo tepuk tangan rèng syarè'at. Bâh, èka sènggu matadâ' syarè'at. Sapa sè nyontoè matadâ' syarè'at? Allahumma sholli ala Muhammad. Terros. Kaulâ tojjhuwân ngajhâk sampèyan mapangrasa abhâreng sè odi', sè mukhalafatul lil hawadits, sè laisa kamitslihi syai'un, tujuan yang akhir untuk dijadikan pemulangan rohani kita nanti. Takut sesat di tengah jalan. Sampèyan mon matè kampong dhiyâ èsiarraghi napa bhunten? Ca'na sè nyiarraghi, "Inna lillah wa inna ilaihi." Kaulâ kabbhi ghâdhuwânna Allah. Bilâ matè kodhu molè ka sapa, Bu? Ta' mon tao, sampèyan. Kan mon tao nyaman nyong-manyonyong. Dina tekka' bâbinè' ros-koros, karè tongkèng dhâghingnga pèra' sè bâdâ, tapè tao rohanèna nyè'-kènyè'an bâliyâ. Iyâ. Dina lalakè' ma' soghâ' maratat ustad rèya, tapè buta mata atèna dâ' ka Allah, bilâ entas pètto', nèngghuwâ rèngnga tahlil la tadâ', rohanè posang ta' nemmo sè èkabâliyâ, maka ghâghârrâ. Molaè dâri kadur, terros dâ' enjâ, ca'-lonca'an. Dhâddhi apa rowa? Ayo nyongjung sapa sè dhâddhiyâ pocong? Kenalilah Allah sebelum kita kembali kepada Allah, biar tidak sesat jalan rohani kita untuk pulang kembali kepada Allah. Al-Quran mengancam, saudara. "Wa man kana fi hadhihi a'ma, fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila." Sapa bhâi la orèng alalakè'a abâbinè'a, soghiyâ mèskèna, moljâ'â èna'a. Tapè mon buta mata atèna dâ' ka Allah neng è dhunnya, neng è akhèrat tamba, bilâ la buta ka Allah. Wa adallu sabila, sesat jalan. Ayat Al-Qur'an. Al-Qur'an, jhâ' pelko'-pelko' nèka. Jhâ' tabâr-tabâri bânnè buncis nèka. Congo' dhibi' sorat Al-Isra nomer 72. Mon tadâ' ayat sè èbâca kaulâ buru, ya. Nèka parlona, tarètan. Mangkana sampèyan mon ta' kennal ka Allah, è bâktona sampèyan mojhi sembhâ, bingong karna ta' ètemmo sè bilâ matèya, posang, rohani ngalèlèng ta' nemmo pamolè. Mangkana sampè' Kiai Ibnu Athaillah è dhâlem kètab Al-Hikam adhâbu, "Èlmo buru amanfaat mon la kennal ka Allah." Marè kennal ka Allah, pas onèng carana nyembhâ dâ' ka Allah. Kong-langkong sembhâ kaulâ bân sampèyan sè èwâjibbhâghi sabbhân arè èngghi panèka sambhâ. Sudahkah Anda bersolat? Hah? Sudahkah Anda bersolat? Mon sampèyan lastarè asolat, ètèmbhâng bân sè ta' bârâmpa kalè sampèyan asolat saarè samalem? Lèma kalè, Bu. Lèma'. Ghi padâ bân è Sumenep. Bârâmpa kalè sampèyan awudu è sabbhân-sabbhân abhâjângnga? Sakalèyan. Padâ kèya bân è Sumenep, kèng bân è kètab ta' padâ sayangnga. Padâ bân orèng Sumenep awudu sakalèyan abhâjâng lèma, sè awudu sakalèyan ta' padâ bân katerrangan è kètab. Sè abhâjâng pèra' lèma kalè ta' padâ bân è Al-Qur'an. Èterrangngaghi, yâ. Sakejjhâ' bilâ marèna kambu, ghi. Iyâ, mon korang nangghâ' dhibi' polè. Wah, ngampongnga ka masjid malolo. Buktèna, mon sampèyan pèra' abhâjâng lèma kalè saarè samalem ta' padâ bân è Al-Qur'an bânnè pèra' lèma kalè. Èbâca, "Hafidhu 'alas shalawati was sholatil wusta." Jagalah sholat-sholatmu, yakni duhur, asar, maghrib, isya. Èlakonè ta' èlakonè? Wa sholatil wusta, dan jaga pulalah sholat alakon tem. Anapa ma' ta' alako, jâ? Napa rèken ta' parlo Allah ngocol layar ghâruwa? Iyâ, maklum, sampèyan mangkana ngonjhâng kèyaè jhâ' bân-saromban. La sopoko' tao asurban la èpaceramah. Tèngghu kongko'na ghâllu, yâ. Kongko'na tèngghu ghâllu. Bhâjâng ètogel-togel. Sè la bhâjâng satogel ghânjhârân malolo èrè sè mènta. Ma' ta' malo. Iyâ, lu èterrangngaghi, yâ. Malè bâdâ dusta-dusta kèyaè sè lako ajâjâ ghânjhârân, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan kan ta' bisa ngalakonè sholat wusta, Sè artèna sholat pertengahan, karna sampèyan ngonjhâng muballigh, teppa' ka sè ta' sholat wusto, la. Mon la ta' abhâjâng kèya muballighna ka sambhâjâng wusto, apa sè èajhârraghiyâ? Apa, ayo? Samangkèn teppa' ka kèyaè sè abhâjâng wusto, mon ta' èajhâri, bâh, ta' noro' Rasulullah. Ca'na terro noro'a. Rasulullah pernahkah menyimpan satu ayat ilmu saja? Pernahkah ndak? Tidak. Rasulullah tidak bersifat kitman. Ta' andi' sèpat parlo èkaghâli, sè èkoca' hafidhu 'ala sholawati. Nèka sholat bhângsa syarè'at. Syekh Abdul Qadir Jailani yang mengatakan dalam kitab Sirrul Asrar. Mon ta' andi' kètabbhâ neng è compo'na, tèngghu neng è HP-na, neng è YouTube, sarè kètab Sirrul Asrar halaman nomer 14. Ta' la ghâmpang mon ngajhi ka Kè Mael, jâ. Ko sè bâlâi bân nomer-nomerra. Yâ, empèyan parlo kadhâng ko sè ngonjhâng kèyaè dâri Jhâbâ. Yuh, jhâ' pèra' molod ko sè ngonjhâng dâri Jhâbâ. Bilâ ètanya'aghi ongkossa 3.000. Ngoca' ghulâ dâlem atè, "Uh, jhâ' pèra' molod ko sè ngonjhâng ka Jhâbâ sè la bâri' ongkossa 3.000. Arapa sè ngonjhâng kaulâ?" Ta' osa ko sè 3.000, tarètan. La cèthot 1.000 bâgi 2.000-na. Mon ta' manyonyong ghulâ dâ' tèmor rèng Kebbo, jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Abâli polè dâ' ka hafidhu 'ala sholawati. Ajâgâ'â bâ'na dâ' ka sholat-sholatta, artèna sholat sè lèma bâk-, Syekh Abdul Qadir Jailani menggelar sholat yang lima waktu adalah sholatnya jasad. Sholat syarè'at, sholat jâjâ. Wa sholatil wusta, dan jaga pulalah sholat pertengahan. Sè maksod sholat pertengahan adalah sholat thariqah. Yang melaksanakan adalah mon sampèyan pèra' jasadda sè èpabhâjâng, atèna loppa ta' abhâjâng dâ' ka Allah, èancam bi' sorat Al-Maun. Dâ' remma ancamanna Kè Mael. Fawailul lil mushollin alladzina hum an sholatihim. Calaka' rèng sè asambhâjâng, jâ. Arapa ma' calaka'? Pèra' jasadda sè onga' nondhu', pèra' jasadda sè nocèng nyonglet, tapè atèna loppa, ta' nyembhâ, ta' abhâjâng dâ' ka Allah. Mala èsembhâ'âghi atèna dâ' ka sapèna sè bâdâ è kandhângnga, sè tadâ' kan-pakan. Calaka' ta' calaka'? Heh, jhâ' ngajhi sampèyan. Heh, jhâ' bhâjâng atèna kènè, mon ta' budhu. Bârâmma? Èterrangngaghiyâ kor èlakonana. Jhânjhi? Èkalakowa? Sampèyan ta' kèra bisa ngalakonè sholat wusto terkecuali tahu dulu cara pelaksanaan sholat jasad dan sholat Perbedaan sè nomer sèttong, dhinèng sholat jasad alias sholat sè lèma bâkto wajib bâdâ bâcaan, wajib bâdâ bâcaan, akadhiyâ maca sholat jasad mon ta' maca Fatihah, ta' dhâddhi sholatta. La sholata illa bi qiraatil paham? Tapè sholatta atè ta' osa ca-maca. Sholatta atè adâ' bâcaan. Sholatta jasad bâdâ lakona, ngadek, roko', sojud, sholatta atè tadâ' lakona. Sholatta jasad bâdâ bâktona, dhuhur, asar, maghrib, isya, sholatta atè tidak mengenal waktu. Selama nafas melekat di badan, salat wusta wajib dikerjakan. Soro nemmo. Jem. Namen sèrè mastè nyomo tarètan, kèng maskèn nyomo laju rajâ'â. Mon sampèyan nyarè mastè nemmo, kèng mastè nemmo laju padâ'â moso Kè Ismail. Ayo, ra. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon sholatta jasad bâdâ bitonganna. Sobbhu, Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya. Arapa ma' ta' èpadâ duwâ' kakabbhi? Iyâ, tat molod dâteng onjhâng polè. Ah. Laju mènta kakabbhi. Lu pamarè sholat jatè, lu. Sholat jatè tadâ' bitongan. Jhâ' tong-bitong sholat jatè. Allah ta' pernah tong-ngètong aberri' nè'mat ka sampèyan. Pernahkah Allah punya perhitungan makalowar mamaso' napassa sampèyan? Pernah? Tidak. Tapè anapa sampèyan mon adzikir ma' kosè ngangghuy bitongan, kosè tako' talèbât? Iyâ, ma' katok cerrè'na. Allah berri' nyabâ ka sampèyan ta' ètong-bitong, sampèyan adzikir kosè aduh. Bârâmma? Sholatta jasad bâdâ bâca'anna, sholatta atè tadâ' bâca'an. Posang Kè Mael, posang ta' posang? Èkabâlâ. Hudurul qalbi ma'allah fi kulli halin. Cokop sampèyan aromasa, atè rassa sè palèng dâlem, selalu kita bersama dengan Allah. Baik bâkto kadhibi'ân maupun bânnya' orèng, teptep kaulâ aromasa bhâreng Allah. Saè dâlem kabâdâ'ân sossa otabâ pèrak, pagghun kaulâ abhâreng Allah. Sampèyan sè aromasa abhâreng Allah, bilâ capo' bilâ pèrak loppa ka Allah, aènga'an ka rokon karya, bân kompoy-kompoy èangko' kabbhi ka lapangan. Ayo, ngalèng bâ'na. Ngalèng mon hadiah. Ha, mon bâdâ rokon karya nyambi lama' dhibi', mon bâdâ pangajiân sè la èberri' korsè, ètatarobi, ambu panggil. Ayo. Ayo. Pas nengen-nengenna. Wet magawat. Aduh, apa? Sè la bârâ', sè la sambhâjâng apèra' bhâjâng jasad malolo. Ghânjhârân sè èpènta ka bârâ' ma' ta' todus, bâdâ. Mon ngajhi bân kaulâ jhâ' ta' pènta'an ghânjhârân, sènga'. Mon ngajhi bân kaulâ jhâ' ta' pènta'an todus, bukti. Masjid napa nèka ka'dinto? Nurul, ma' padâna langghârrâ kaulâ, jhâ'. Kaulâ langghâr anyama Nurul Abidin kèya. Ongghuwân. Billahi Nurul Abidin. Ompamana è Masjid Nurul Abidin, kè muadzin tang-dâtangan. Ompama. "Hayya 'alas shalah." Napa jawabbhâ sampèyan? Berarti sampèyan ta' andi' kakowadhân kaangghuy abhâjâng, ghi? Ta' andi' kamampuan kaangghuy kecuali sampèyan sè abhâjâng bhântowanna sapa, rowa? Kan berarti bânnè sampèyan sè abhâjâng. Èngghi napa bhunten? Kan sampèyan la ngako, sampèyan ngako, "La haula," abdhina ta' mampu abhâjâng, ya Allah. "Wala quwwata," abdhina ta' kowat abhâjâng, "illa," kecuali, "billah," dengan bantuan daya upayamu, ya Allah. Berarti upayanya siapa sampèyan sè jâgâ robbhu? Ma' sampèyan sè mènta ghânjhârân, ya Allah sè alako, ma' ta' todus. Arapa bilâ acara jârèya? Aduh. Ècolana Al-Qur'an. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Ta' malo bâ'na mènta ghânjhârân. Bâ'na bhâi ghâbâyânna sèngko', lalakonna bâ'na jârèya lakona sèngko'. Ayo, apa? Sina ma' kèkep ka kabbhi. Oh, ghânjhârân sè èpènta kabbhi. Sampèyan ta' todus ka pa'a, ghi. Bâdâ sè dhâddhi tokang, dhiyâ. Ngobu pa'a. Bâdâ pa'a mènta bâjârân? Adâ'. Arapa? Pathèl ta' ngartè atanya pathèl ka pa'a. "Pa', apa, Thèl?" Engko' mengnga' ka bâ'na, Pa'. Arapa? Molaè ghighina rangghâ sampè' ngol-ngol cara Sèkè Ismail. Mè' taowa mènta bâjârân. Todus engko'. Ca'na sè, Pa'. Arapa ma' todus? Jhâ' bâ'na bâdâna kaju sè alobângè bâ'na, ma' ko' sè todusa. Ta' ca'na bâ'na. Engko' mara-mara nyobâ la, jheng-manjheng è attasanna kaju sataon. Ma' ko' sè alobâng, sè alobângnga. Bâling bâlâkka' ta' bâ. Sè alobâng rowa remma, yâ. Jârowa kaju sè alobâng, engko' lèrè cekkel moso ma'na tokang, pas cèthak engko' èto. Jhâ' sè ngataè tokol bân ma'na tokang, tolos ta' kèra lobâng. Dhâddhi engko' sè mènta opa todus ka tokang. Sampèyan ta' todus sakalè ka Allah. Sè makellar jheng-manjheng, Allah. Sè tao mamaca, Allah. Pas sampèyan sè mènta ghânjhârân, sampèyan sè mènta aghâjina, adâ. Ghânèka persis è bâdâna na'-kana' TK, paopan. Paopa? Ta' osa, ta' osa tamèn. Paghândheng laju solatta. Sampèyan ta' kèra ècabbhur ka naraka, Allah ta' ghilâ, tan-tarètan. Oh, sè lako èpènta, sè ta' mènta pèssè bâlâkka' dhu apa? Marèna sambhâjâng mènta pèssè, ma' ta' malo. Ayo, conto'aghi, yâ, jhâ' mènta pèssè. "In kana rizqi fis sama fa anzilhu." Ayo, ngoca' ta' ngoca'? Ngoca' ta' ngoca'? "Ya Allah, kaulâ bhâko ta' paju, Ghustè. Teppa'na tadâ' sè èkabelliyâ pulsa. Mè' rizki ghi' tacangkèlangè, paghâghârâghi, ya Allah. Rèken sapopona, Ghustè Allah." Kèr-pèkkèr, yâ. Itu bukaannya, bacaannya tidak salah, tapi akidah kita yang dalam hati itu yang salah. Sènga' bacaan sampèyan jhâ' bâ-obâ. Sampèyan mon terro ta' èkoca'ana korang ajhâr bi' Allah bâktona adu'a, sè taowa ka tatakramana du'a. Doa itu bukan untuk menuntut pemberian. Tahu? Doa itu bukan untuk menuntut pemberi. Sampèyan biyasana sè lako èpènta napa? Rizki, ghi? Siyah, lècèk sampèyan. Sampèyan lako mènta pèssè. Lako mènta padina terro ka merras. Bhâkona terro ka la. Rizki ta' osa pèn. Mala yakin, sampèyan. Sampèyan ghi' bâdâ dâlem tabu' bân kaulâ. Bellung bulân ngaghâ' ka sosona embu' ghârowa rajâna bhunten. Asèna apa ghârowa? Aèng. Andi'na sapa ghârowa? Napa sampèyan ta' mènta ka Allah? Napa sampèyan mènta susu ka Allah? Allah tao sampèyan jhâ' tojjhuna ka susu. Ghi' ta' kalowar bâlâkka' la èsadhiyâ. Ma' lako Allah èpadhâddhi morèd sampèyan, "Ya Allah, abdhina rajâ otang." Ya Allah, rèken ta' tao jhâ' sampèyan andi' otang. Ma' tadâ' lo-malo. Mangkana ngajhi èlmo tauhid, tarètan, jhâ' pèra' èlmo kadhunnya'an ajhi malolo. Ah. Sè la neng è Qur'an, napa ghunana sampèyan adarus bilâ powasa'an? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi Siapa yang bertanggung jawab rizkinya? Mon Allah la sè nangghung, napa sampèyan kobâtèr tako' lècèk Allah ko' sè lako èpènta? Orèng Hindu, orèng Buddha, kaulâ buru dâteng dâri Bali, ngèssè'è Bali. Tadâ' sè mènta ka Allah, padhina ko sè mara-mara bunto'na jhârân, sapa sè madhâddhi padhi, ko? Ma' sampèyan na Pangèran ka Allah, la ko kabâter, tako' ta' ngakan. Adhu, apa? Ya. Astagfirullah. Astagfirullah. Enten lakar manossa nèka lakar. Alhamdulillah. Empèyan bâng-nèmbâng lu, ca. "Wa ka'ayyin min dabbatin fil ardi la tahmilu rizqaha. Allahu yarzuquha wa iyyakum." Empèyan ta' nèngalè ka kerbhu sè rajâ tabu'na, ro? Nèngalè. Ka sapè? Ka jhârân? Ka ghâjâ? Bâdâ'â kapèngnga panyèmpenanna kan-pakanna ghâjâ dhisa? Adâ'. Ta' kèyaè nèka sagghâ sè jâ-rajâ, la. Kemma bâdâ ghâjâ ngosak panyèmpenanna rejhekkè. Odi' napa matè? Lempo napa koros? Siapa yang menjamin rezekinya? Ghâjâ tabu'na padâ nattang. Ta' lako dengnga'an soko ka attas langngè' mènta rejhekkè, ta. Odi' sè kaulâ pèra' padâna lèlèpèr sasèbâ' tabu' nèka. Sè la lako mènta pèssè ka Allah Ta'ala, ma' ta' malo. Napa tojjhuwânna kaulâ èsoro adu'a, Kè Mael? Nomer sèttong, tojjhuwânna sampèyan èwâjibbhâghi adu'a bukan untuk menuntut pemberian, tapi untuk mengetuk hati untuk ingat kepada. Nomor dua, untuk menunjukkan kepapaan kita, karena kita tidak punya apa-apa, sepantasnya selalu berseru kepada yang. Sè nomer tello', bukan untuk menuntut pemberian, tapi untuk menghindar dari, karena orang yang tidak berdoa itu. Nomer empa', karena èparènta dâlem Al-Qur'an, "Ud'uni astajib." Ghâruwa bânnya' sala nafsèrè. Mènta'a bâ'na dâ' ka sèngko', sèngko' mastè, sè soro pènta sè ta' èjhâmin. Mènta'a bâ'na dâ' ka sèngko' sè ta' èjhâmin, yaktèna sèngko' bhâkal, mon la sè èjhâmin, jârèya jhâ' pènta-pènta. Bâ'na tekka ta' mènta pagghun, kapan rezeki yang tidak dijamin? Lagghu' sajâgâna ampèyan dâri kobhur. Adâ' rèng ajhuwâl bakso dissa jâ. Ghâruwa mon mènta ampèyan, jhâ' pènta sè samangkèn. Nomer lèma', tata kramana du'a bukan untuk menuntut pemberian, tapi untuk dijadikan mahul ibadah. Kaangghuy padhâddhiyâ som-somma. Enjâ' bânnè ta-mènta, rowa. Allah ta' osa ta-pènta, tao pon. Jhâ' empèyan andi' otang, tao Allah pon. Jhâ' sè tadâ' sè èpabuwâ ka arèsan, tao Allah, ya sè ta' tao. Sè èkabhuto taon dâteng, tao Allah pon. Jhâ' kok sè bâlâi sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan cokop, "Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka. Wal aqibatu Sampèyan ta' osa ta'-pènta'an dhunnya, sampèyan tekka ta' nyarè dhunnya, ta' ètuntut sala bi' Allah. Cokop sampèyan parènta sana' kaluwarga, sholat yang sempurna, sholat zahir dan batinnya. Jâ-kajâ. Allah ta' nontot sampèyan tekka ta' alandhu'. Bâdâ kèyaè alandhu'? Bâdâ kèyaè nambel ban? Arapa ma' ngobu panter kèya? Apa? Apa? Ya Allah, ya jamin. Bâdâ sè kosè lang-malang binèna, binèna èpanoro' alako. Kol 9 la lang-malang tegghâl orèng bâli kaddhâ. La lekkas towa ongghu. Jhâ' lako èjemmor binèna. Sè nyamana kolè' celleng ta' celleng, mèra ta' mèra, bungo èabâsaghi dâri lo. Ollè 5 taon dingkè'. È dimma neng è Islam bâbinè' rè ta' osa alako? Ateppa' ka kaulâ bân sampèyan èpangala' landu'ân. Adâ. Ayo, kemma bâdâ binèna kèyaè ngala' manjâ'ân, ma. Adâ. Kemma bâdâna binèna kèyaè arao jhâghung. Adâ, pèra' beddhâ'-beddhâ' malolo. Asidhu ka bârâ' ka tèmor, iyâ ta' dhuli towa. Bâ, kaulâ kadhâng ghi' nas-manasè ka bu nyaèna, "Awas, para' molodhân." "Anapa kaèna, Yan?" "Di luar banyak saingan." Yan, ya. Buh, polana kaulâ ngoca' di luar banyak saingan. Amplop sè ollèna samalem obu sè èghibâ ka swalayan. Ghâjâ èkabâdhi beddhâ', palembut, palembab. Adhu, kowas, macem-macem ghâjâ. Sido mèra pipi, adhu, napa nèka, Nyè? Dândâ pasapoddhuk nè, Nyè. Ghânèka les-olessa sido, ya. Nyamana ta' tomana sido, sampèyan, ya. Bâkto malem kaulâ buru dâteng, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ca'na. Laju toju' bân rokona. Sè sido nèka celleng molos, karè tè-potèyanna mellè'-mellè'. Kaulâ ngoca' ka bu nyaèna, "Napa ma' bâdâ bajak laot maso' ka roma?" Bâh, kaulâ kaèna. Kaulâ sèra, jhâ' kaulâ ta' andi' binè cara sampèyan. Nèka kaulâ tako' kala saèngan. Èngghi tekka' kala saèngan masang sido jhâ' nya'-bânnya'. Jhâ' saon èpabukka kabbhi, dândâ remosin nyoldughâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Bân polana madin-maraddin, pèyan, angsal bukan untuk publik. Jhâ' niyattaghi kaangghuy rèng, mon kaangghuy lakè nèka, pèyan. Samangkèn lik-bâlik, mon ka pangajiyân ko sè aro'om-ro'om. Iyâ, mèra pipi èangghuy todus ka Kemael dâri Sumenep, wah. Mènnya' parfum sabutol èpakarè saparapat. Ghâjâ lèbât kaulâ ghellâ' ko sè cangghâna èlong robbhuwâ. Ah, tapè bilâ polong bân sè lakè', bânnè parfum sè bânnya'. Remason. Cap kapak ghârâ. Èsabâ' ka kalèmongan-kalèmonganna. Ella bilâ ètabrâ'â bân sè lakè', asèman sè lakè'. Apa rèya ma' serrang, Lè'? Saporana, Ka', ghânèka mènnya' cap kapak, Ka'. Jhâ' cara ghânèka, Bu. Mon ka pangajiyân sabiyasa. Dhusa, sampèyan. Ka pangajiyân sabiyasa. Neng è roma, sampèyan, paro'om. Bârâmma lakè sè rangsanga. Kadhâng saarè bhenteng ta' mandi bâlâkka' kalèmonganna bâu karong. Sapa sè nabrâ'â la bâu karong? Allahumma sholli ala Muhammad. Sè la bâu karong, sè la bâdâ carèmè ghândhis ghânèka bâbinè' naraka. Sè lakè' dâri tegghâl pellona ta' kessap ghâlâkka' la nyam-ngaronyam ka sè lakè'. "Ka', jhâ' man-manyaman malolo, Ka'. Jhâ' kapèra' roko' èkemmol malolo, Ka'." Sanonto bânnya' rèng aparlo, jhâ' tèmor ghârâ' ghâbây. È jhubârâ' ghârâ' rèng rembi', jhâ' rajâ ghârâ' matè, sanonto masana coccowan, Ka'. Dhika la su pèra' mara ghânèka pèra' roko' èpèsel ka bârâ' katè. Dhika ta' ngèdhing kabhâr, emmè ongghâ, mènnya' gas ongghâ, pèra' salebbhârrâ dhika ongghâ toron bân malem, Ka'. La ghâgghârrâ teppa' ka bâbinè' sè ghândhis sè lakè' nyalpang ta' maso' ka romana todus, ca. Tello malem ta' maso' ka romana. Èsapa bân tatangghâna mengngè. Lèbâdhâ ka, jhâ' la ta' sambung. Napa ka kalagghuwânna èsapa polè lèbâdhâ ka, anapè dhika, Ka'? Ma' cara ghânèka, yâ, tatangghâna. Bâ, ta' tao. Enten. Satampang, Lè', karèna bâri'. Maksodda, Ka'? Engko' tello arè karèna apang ta' èberri', yâ, na. Palang ta' palang? Jhâ' dhis-ghândhis ghi, Bu. Orèng nyakè'è atèna rèng lakè' sakalèyan 40 arè 40 malem bhâjângnga ta' ètarèma bi' Allah. Bânnè polana lalakè' kaulâ. Tèngghu neng è kètab Akhlakun Nisa, bân mon ta' parcajâ. Bâh, rèng samangkèn mon bâdâ tètèngghun voli ta' osa amèt ka sè lakè' napa manyonyong. Sè la bâriyâ asalebbhâr pandâ'. Ma' ta' todus jhâ' bettès sabuwâna ko sè padâna kondur asalebbhâr pandâ'. Taradhâ' emma. Iyâ, mon artis bettès-sabettès cèkalan tadâ' bâi'na. Lonyo mon bâdâ lala' nèngghâ' ghâgghâr. Jhâ' sampèyan bânnya' lampadhâ porona sè antara salebbhâr potong. Pabâdâ lo-malowanna akalambhi sè bârâ' ghâlem. Kalambhi mellè palastik-palastik. Madusa'an kèyaè-kèyaè. Bungkuwân, kèyaè kan ta' patè bâsa-bâsa, bâl. È sèttong bâkto kaulâ teppa' ngèssè'ana ka Mekkasân jhughân. Neng è ongghâ'ân, neng è Baluto. Rèsè' ghâdhiyâ. Bâdâ rèng bâbinè' ngentel ka sè lakè'. Aghelluk tako' ècampor. Jhâ' kalambhina dhâri palastik, calanana, sè kalambhi ngangka' ka attas, sè calana toron ka bâ. Kaulâ kaso bâkto ghâdhiyâ la'-mella' ajâm marana, yâ. Ma' sè supir ghânèka temmo, "Astagfirullah," jâ'. Takerjhât kaulâ, "Apa, Bir?" "Monteng, Kèyaè." Ghun-ghunna colo' kaulâ nèka colo' naraka. Atanya ka supir, "È kemma, Bir?" "Ghânèka." Monteng maroha marana. Kaulâ ngoca' ka supir, "Engko' bilâ kadhung marana rèpot sè ngokomana Allah, supir." "Anapa, Kèyaè?" "Iyâ rèya ngabâs èhokomè ma'siyat. Ta' èabâs, mubazir." La ghâgghâr sampè' napa' ka Al-Amin kaulâ ngabâs monteng ghâdhiyâ. Jhâ' pagghun, sè motor èpasanta', sapèda motor santa' kèya. Pagghun bâdâ è adâ'ân sampè' napa' ka Al-Amin. Bârâmma rèya, Bir? Mon ano ambuwi bâ'na pao, ca'na kaulâ, tako' ka sè ngonjhâng, Kèyaè. Arapa? Tako' tellat, ca'na. La ghâgghâr èterrossaghi. Kan madusa'an kèyaè nyamana. Dhâddhi mon kèyaè ghi' macem-macem kaulâ, mon ghi' nangalè tombung ghârâ ghi' komeccer, jhâ' cè'-masoccè kèyaè. Bânnè kadhâk-bâdhâk kaulâ. Mon pèra' towa omorra, tapè mon ka tombung ghi' asotsot, jhâ' cè'-masoccè. Paham? Nèka sè kèyaè, apa polè tat-ustad. Jhâ' cè'-masoccè mon ghi' ka tombung asorsor taretan. Allahumma sholli ala Muhammad. La jhâ' salèng duding ra padâ bhâi. Tekka sè neggu' mik ra dhujân kèya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pamator sè kèng-bingkèng tarètan, dhâlimana mandhâr robbhuwâ, jhuko' bhândheng è kalapadhâ. Ceramah kaulâ sè èsampèyaghi ka panjhennengngan mandhâr manfaatdhâ, mandhâr asarengnga hidayatdhâ Allah. Kaimanan sè la ètamen ka atèna sampèyan ghellâ', mandhâr ta' èpaghâ'-oghâ'â polè labân Allah. Amin, Allahumma. Kèng ta' langkong dâ' ka panitia. Jhuko' bhândheng kalapadhâ. Mon mabâdâ'â molod polè taon dâteng, Kè Ismail onjhâng polè. Bâ, bânnya' sè ta' èterrangngaghi rèya kèyan. Rèya ghi' bânnya' sè ta' èterrangngaghi kèyan. Mon èterrangngaghi kakabbhi kapara' sèyang. Kaulâ ta' mèkkèrè sampèyan. Kaulâ tatangèn neng è roma satanèyan ghâruwa alè' acalon kalèbun lagghuna tarètan. Ta' mèkkèrè alè' sè acalon kalèbun. Onjhângan sampèyan tako' èghighiri kaulâ. Tako' èghighiri Pak Jatim moso Maher. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka è dhâri ghâpanèka sè palèng parlo èpahamè, "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim." Nyatana tarètan kaulâ bân sampèyan nèka padâ bhâi tadâ' tèngghi mandhâbbhâ. Padâ budhuna, padâ ta' andi' èlmo tekka sakokona mano'. Sakèng secara kebetulan Allah maènjhâm èlmo pangaonènganna ka kaulâ èsampèyaghi ka panjhenneng. Maka mon pèra' pènter acara mamara kaulâ nèka, Ustad, ta' langkong ghi. Jhâ' kosè wet maga. Jhâ' kosè bong masom. Jhâ' kosè jiyâ. Semua ini tidak ada yang punya ilmu, terkecuali ini ilmu Allah Subhanahu. La ilma lana illa ma 'allam. Innaka antal alimul. Jhâ' sampè' sampèyan andi' panyekka'. Aduh, mon ta' ècapo' Kè Ismail, apa? Aduh, apa? Adâ', al-mustami'u syarikul qail, sè ngèdingngaghi jârèya padâ bân sè apidato. Berkat padâ ollè, toju' padâ ju' to. Mon kèyaèna ollè amplop sampèyan, Jhâ' sampèyan pèra' ngèdingngaghi kaulâ sè acaca, ma' ta' iyâ pa-padâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè terakhir, tarètan. Mon salèkor, ta' kèra bisa dhâddhi 20. Arapa? Polana lebbi, mon salèkor ta' kèra dhâddhi 20, polana lebbi, kajhâbhâ sè sèttong èkala' ma'na sakèra. Tor-pamator kaulâ dhâri awal kantos akhèr, tantona bânnya' sè kalèro. Maka nyo'on ta' langkong dâ' ka sadhâjâ hadirin wal hadirat, kasokana aparèng pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamu alaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh.